Dhau ntawd Paj Yas thiaj li nkag rau hauv tsev. Ces Looj Tab thiaj li ncaj qha rau tom Paj Yas lub me phab ntsa txaj. Pom Paj Yas taws lub me teeb roj av coj los txawb kiag rau ntawm lub me rooj nyob rau hauv txaj. Paj Yas txawm los pw kiag rau saum lub txaj, hnov lub txaj cov tab txaj niam nrov qij qij qej qej. Hnov Paj Yas ua pa ntsuj ntshiv tig hlo ze ze los rau tim ceg kaum tsev npua npua phab ntsa sab tim no. Looj Tab yuav hu kuj tsis zoo hu, yuav tham kuj tsis zoo tham, ua rau Looj Tab xav tom ntej tom qab. Nws thiaj li thau kiag nws rab ncas coj los mus tshuab. Thaum no Looj Tab thiaj li tshuab Looj Tab zaj ncas no xaus kiag. Paj Yas twb teb ntua rau Looj Tab hais tias, Cas koj txawj tshuab ncas tag npaum li os? Koj lub me suab ncas niam nrov rau deeb daws kuv tej me nruab siab nruab ntsws. Ntuj, nej mas thiaj li txawj tshuab ncas tiag tiag li thiab yom. Looj Tab thiaj li teb rau Paj Yas hais tias, Koj puas paub hais tias kuv niam nco nco koj hlub koj tag npaum li no? Xav nrog koj tham, xav nrog koj hais lus, xav seev lub me suab kho kho siab rau koj txhua txhua lub sij hawm los niam tsis zoo seev, tsam koj hais tias kuv yog ib tug niag neeg xiam hlwb thiab no ces kuv thiaj li muab tso rau kuv zaj ncas zaj raj qhia rau koj paub hais tias kuv nyiam thiab hlub koj no na. Paj Yas thiaj li hais tias, Kuv los twb hlub hlub koj thiab ne Looj Tab. Tsuas yog hais tias kuv leej niam leej txiv lawv txawj txawj yug kuv es ho yug tau kuv los mus rau nej nyiam los rau nej hlub ces kuv zoo siab xwb los mas. Kuv ntshai tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv yug tau kuv es phem dab phem quav zoo nkaus tej liab tej cuam xwb, es tsam ib pliag ces kuv ho tsis tau nrog nej hais lus. Zaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv yug tau kuv haum koj siab lawm ces kuv zoo siab hais tias koj yuav tuaj nrog kuv tham, koj yuav tuaj nrog kuv nyob, kuv yuav tau nrog koj hais lus ntshe kuv yuav zoo zoo siab. Tiam neej no kuv yug los yuav tsis nkim lub sij hawm kuv los nyob rau lub ntiaj teb no yog muaj koj. Ces thaum no nkawd ib me nkauj nraug txawm sib tham sib tham hais txog kev ua nkauj ua nraug, kev sib hlub mus rau yav tom ntej, sib tham mus txog rau lub sij hawm puag thaum 12 moos tej ntawd. Lub caij nyoog no nyob rau toj siab huab cua tuaj txias zias, nplooj lwg poob khij khij khuaj khuaj tij tij tauj tauj puag tom tej nram tej. Ib tag hmo lawm los tej nyuag suab nyuj suab nees niam quaj thiab nqov puag tim tej kaum zej kaum zos kho siab zim. Muaj tej lub sij hawm tseem hnov tej nyuag plis quaj puag nram tej kwj ha tuaj, tej nyuag kaus vom quaj puag pem tej ncov roob tuaj. Thaum no ces Looj Tab thiab Paj Yas nkawd thiaj sib sib tham txoj kev sib nco, sib cog kev nkauj nraug hmo ntawd zoo siab hlo. Looj Tab thiaj li hais rau Paj Yas hais tias, Paj Yas, lig lig lawm thiab nom ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag cua niam tuaj nplawm ntws, koj ces pw rau hauv txaj, koj niam nrog rau daim pam neb niam sib kaus sib ntsaub sov swb so. Ho ntawm kuv ces tej me tes me taw niam txias zuj zias ib tog zus tuaj, kuv niam hnov ntsoov kuv lub me tsho niam txias txias thawm plaws rau kuv lub nruab nrog ces hnov tshee ib zaj ib zaj puag hauv kuv tej nruab siab nruab plawv tawm los lawm xwb no no kawg nkaus li. Tag kis nej ho mus dab tsi, sib nug koj nyob kuv nyob tag nkawd thiaj li sib ncaim hmo ntawd na. Thaum sib ncaim kuj hais lo lus zoo kom koj pw zoo, tsaug zog zoo, npau suav zoo, ho koj mus los kom koj mus zoo, nkawd thiaj li sib ncaim hmo ntawd. Dhau ntawd los nkawd txoj kev nkauj kev nraug kuj tsuas muaj zoo zuj zus zuj zus ntxiv mus rau puag tom ntej. Muaj ib tag kis Looj Tab thiaj li mus tsa Paj Yas sawv ua tshais. Thaum Paj Yas sawv tsees saum txaj los mus, hnov lub txaj nrov qij qij qej qej nqes kiag rau hauv qab txaj no mus xuas nkawm khau rau. Nkawm khau mas niam nrov xij xij xuaj xuaj, xuab taw rhij rhej los rau puag tom tag tom qab cub tom no lawm. Hnov Paj Yas los dawm rooj dawm tog nkhib nkhoob nrib nrawb puag tom tej qab cub. Nws niam mus xuas tej me qhov cub, tej me ncaig loj, tej tug tw taws coj los mus sib ntsaub tshuab. Thaum Paj Yas tshuab taws, Looj Tab nyob rau sab pem qaum tsev ntsia cov qhov muag tsev pem los mus rau hauv no, pom Paj Yas tshuab taws lub me qhov ncauj hlwm nkaws rau ntawm tus tw taws, sib sib zog tshuab lub plhu nruj nreem su vooj. Thaum no ces Paj Yas tshuab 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 qhov ncauj hlwm nkaws ib pliag thiaj li mam cig plaws tus nplaim ntsuab xiab na. Thaum tus nplaim taws cig ntsuab xiab ntawd lawm ces Paj Yas thiaj li muab kiag ib tug tsau coj los mus zes kiag rau. Thaum cig tuaj mus lawm ces Paj Yas thiaj li muab ntsaub kiag rau hauv qhov cub, nws thiaj li muab cov tw taws kho tsuag tsuag rau tag nrho. Paj Yas thiaj li muab kiag lub hwj kais coj los mus ntim kiag tau ib qho dej kwv yees li thaj tsam ib ntav tshob tej ntawd. Lub sij hawm thaum ntawd peb nyob rau toj siab, peb ntxuav muag tej peb txawm siv dej rhaub na, thiab txhuam hniav tej peb txawm siv dej rhaub xwb. Ua ntej thaum nws yuav tuaj mus ntsib txiv nraug Looj Tab nyob rau nraum zoov, nws yuav tsum yaug qhov ncauj zoo zoo, ntxuav tes ntxuav taw, ntxuav tej me ntsej muag kom huv swb si, qaws nws tej me plaub hau kom tuag npoo zoo zoo, nws thiaj li mam tuaj ntsib txiv nraug Looj Tab nyob rau nraum zoov. Peb txoj kev nkauj kev nraug lub sij hawm thaum ub xyoo 1990 nqis los rau yav ntawd, peb tsuas yog sib ntsib sib pom tau sib tawb sib zeg, tau sib khawm pliag puas nyob rau lub sij hawm thaum sawv ntxov, qaib qua zom zaws, koj mus tsa koj tus me hluas nkauj sawv ua tshais ntawd xwb na. Txoj kev sib hlub tsuas muaj rau lub sij hawm thaum ntawd xwb. Peb cia cia siab lub sij hawm koj tus me hluas nkauj ntxuav tes ntxuav taw dawb paug ntxuav ntsej muag huv tib si, es nws yuav tawm tuaj nws niam muab nws cov plaub hau qaws zawg zog qaws zawg zog, muab tus me khawm plaub hau tom kiag ntawm nws ob tug hniav, nws muab nws cov plaub hau qaws zawg zog tag nrho, muab kiag khawm plaub hau khawm kiag rau, nws sub kiag tes ntawm qhov cub nws mam tawm tuaj, koj tuav kiag nws tej me caj npab tes mas sov so kub lug, tej me plhu niam tswv pa taws ntxiag lub sij hawm ntawd mas ua rau peb zoo zoo siab tshaj plaws li. Ces Paj Yas thiaj li tawm tuaj, nkawd thiaj li tau los mus sib tuav sib khawm sib nwj sib hniav sib puag yam zoo siab rau tej tag kis ntawd nawb. Dhau ntawd Paj Yas thiab nkawd txoj kev nkauj kev nraug tsuas yog loj thiab sib hlub tshaj qhov qub ntawd ntxiv. Thaum ntawd muaj ib hnub ces Paj Yas thiab txiv nraug Looj Tab nkawd thiaj li nce hlo mus ua si. Lub sij hawm no yog lub sij hawm 11 hlis ntuj, ntuj no no kawg nkaus li, tab tom muab cov nplej hlais tag paws tag tseem tsis to ntau, lub 30 tig los yuav txog txaug tes ntawd, nkawd thiaj li nce mus txog rau pem ib lub laj roob. Thaum ntawd tseem muaj ib tsob ntoo ntsuab xiab nplooj tsaus nti. Thaum nkawd nce mus txog ntua rau saud tiag lauj, cua tuaj nplawm ntws txias txias kawg nkaus li. Looj Tab kuj hnav ib lub tsho plaub tuab kawg nkaus li. Nkauj Paj Yas los yeej hnav tau ib lub tsho thiab muaj ib txog phuam khiab nws lub caj dab, nkawd thiaj li mus txog rau pem saud sib tham sib tham. Looj Tab thiaj li hais rau Paj Yas hais tias, Paj Yas nim Paj Yas, sim neej no tav no wb mam li tuaj txog tej chaw no. Qhov chaw no yog ib qhov chaw zoo nkauj, koj sim saib mus rau puag tim tej toj roob hauv pes tim tej tid seb. Niam pom nplooj xyoob nplooj ntoo, lub sij hawm no niam pib zeeg zom zaws daj rhwb rhuv. Pom tsob puav nroj, tsob puav paj xws li paj zaub ntsog, niam tawg paj nplos puag tim tej nram tej nrog rau lub tiaj yuav nqes rau puag nram peb zos. cov hav paj dawb niaj ua coj dawb vog kho siab zim. Koj saib sab pem no muaj hav xyoob hav ntoo, tsob puav tsob puav ntoo qhuav tshwm plaws tshwm plaws puag saum tej nplooj ntoo sab saud. Pom tej nkawm me noog niaj xya sib laws ntawd los mus tsaws nkaus. Koj niam tom kuv, kuv niam tom koj, lawv mas zoo nkaus wb thiab ntag lauj. Koj saib saib kuv thiab koj, koj niam zaum kiag ntawm kuv ib sab, kuv niam tuav kiag koj tes, koj qaim kiag kuv npab. Wb niam sib tham luag ntxhawv ntxhi, koj niam ib ntsiab kuv tav, kuv niam ib ntsiab koj plhu. Cas tej kab tej noog ntawd thiab koj kuv wb cas niam zoo ib yam nkaus na, koj saib seb mas. Paj Yaj thiaj li hais rau Looj Tab hais tias, Ub, yog tiag sav, hais tsis es yog koj saib seb lawv twb sib sib hlub ib yam wb thiab tiag. Looj Tab thiaj li hais rau Paj Yaj hais tias, Paj Yaj ni Paj Yaj, cas koj yuav zoo nkauj tag npaum li no? Koj twb yog kuv tus hluas nkauj, kuv yeej niaj hnub nrog koj ua ke los zoo li yeej tsis dhuav kuv li. Kuv yim nrog koj ua ke, yim ua rau kuv nco koj, yim ua rau kuv nyiam koj. Kuv ntsia koj npaum twg los yeej tsis txawj dhuav kuv. Nrog koj hais lus npaum cas los yeej tsis txaus li. Kuv lub siab mas kuv xav npaum li ntawd, tiam sis kuv tham tsis tau kuv cov lus kom tag tag rau koj ua rau kuv nyuaj siab. Looj Tab thiaj li hais rau Paj Yaj hais tias, Paj Yaj ni Paj Yaj, kuv nyiam koj tag npaum no kawg siab kawg ntsws li. Kuv qhia rau koj paub, yog hais tias muaj ib hnub kuv tseem tsis tau koj, koj tseem tsis tau kuv, es cia li muaj tej yam ua rau wb tsis sib tau, es koj cia li mus yuav koj ib tug, kuv cia li mus yuav kuv ib tug lawm, ntshe kuv yuav muab koj nco heev. Paj Yaj thiaj li teb rau Looj Tab hais tias, Looj Tab, hais dab tsi li ko? Hais txog ntawm kuv thiab koj wb ces yuav tsum sib tau xwb xwb thiaj tag. Seb koj npaj siab rau thaum twg xwb, ho ntawm kuv ces tos rawv koj xwb. Looj Tab thiaj li teb rau Paj Yaj hais tias, hais txog ntawm kuv los yeej ib yam. Kuv yeej xav hais tias ces noj peb caug no raws li lub siab xav, kuv yuav yuav koj mus ua kuv tus me poj niam, mus ua kuv tus me niam tsev, pw ntawm kuv ib sab, pw ntawm kuv sab caj npab. Ntshe kuv yuav zoo zoo siab, txawm yuav tsim ib tag hmo los los kuv yuav hnia ntshis koj lub me qhov ncauj qhov ntswg. Los yog koj nyob rawv ntawm kuv ib sab lawm ces ua pa ntsuj ntshiv ntsuj ntshiv ces kuv twb zoo zoo siab tsaug zog. Paj Yaj thiaj li hais tias, npaum li ko lawm ces wb sib yuav xwb los mas. Kuv los kuv twb xav xav tau koj los pw ntawm kuv ib sab. Yog hais tias koj pw ntawm kuv ib sab mas ntshe kuv yuav rub kiag koj sab caj npab coj los rau kiag kuv nco. Kuv yuav qaws zog kuv cov me plaub hau coj los kaus kiag ib lub yiv tw rau koj rau ncoo. Es ntshe wb ob lub taub hau ces ntshe yuav sib nraus ib hmos ib hmos. Ab, ua cas yuav laj tos txog thaum ntawd ua luaj li yom Looj Tab? Looj Tab thiaj li teb rau Paj Yaj hais tias, kuv los hais tsis ib yam thiab es, yog txoj kev sib yuav lam zoo li tej kev uas yus mus yuav khoom nram tej kiab tej khw xwb mas ntshe kuv twb yuav koj ntev lawm. Tiam sis mas niam muaj tej laus es lawv hais tias kom tos ib lub sij hawm dhau ib lub sij hawm no es thiaj li tseem pheej tos xwb, txawm li cas los wb yeej yuav sib tau xwb yom Paj Yaj yom. Yog mas kuv xav li ntawd thiab Looj Tab, es txhob poob siab na. Looj Tab thiaj li teb rau hais tias, ua ntawd mas kuv los hlub koj thiab. Ces wb twb tham ntev ntev lawm ces cia wb mus tsev yom. Nkawd thiaj li los mus tsev na. Looj Tab tau hais rau Looj Tab niam thiab txiv hais tias, o, kuv niam thiab kuv txiv hais no rau nej na, tej zaum lub peb caug no tag kuv yuav yuav poj niam, vim rau qhov hais tias kuv tham muaj ib tug hluas nkauj kuv nyiam nyiam nws kawg li thiab nws los kuj nyiam kuv thiab. Yog li no kuv yuav tsum yuav kom tau nws xwb. Niam thiab txiv thiaj li teb rau Looj Tab hais tias, me tub, wb pov xeeb yug tau koj lawm ces wb haj tsis yuav npaj kom tau rau koj xwb los mas. Tiam sis ua siab ntev na, xyoo no kuv ob tug lam npua los kuj tseem me thiab, cia cia peb pub ob tug lam npua no kom tawm lwm xyoo, xyoo tshiab tom ntej mus txiav kav tsawb mus khawb qos nplooj coj los haus pub tus npua kom tus npua thiaj loj sai. Npua loj sai npaum cas koj tau poj niam sai npaum ntawd xwb los mas. Vim rau qhov wb los txom txom nyem thiab nyiaj los tsis muaj, txawm tu tau ob peb tug nyuag me nyuam nyuj pem. Thaum twg cov nyuj ntawd loj, muab coj mus muag kiag kom tau li ib choj ob choj nyiaj ntawd, tus npua no loj zoo ua tshoob ces yuav nyab rau koj xwb tiag me tub. Looj Tab thiaj li teb rau Looj Tab niam thiab txiv hais tias, neb yuav yuav poj niam rau kuv es neb tseem yuav tos kom neb cov npua no loj zoo ua tshoob, nyuj loj kom zoo muag es neb mam muag mam tau nyiaj. Ces ntshe kuv ces tsis laib poj niam li lauj tiam neej no. Niam thiab txiv thiaj li teb rau Looj Tab hais tias, me tub, ua siab loj mas siab ntev ntev hos. Yus yuav yuav poj yuav sev, yus yuav tsum ua lub siab ntev. Tus hluas nkauj twg yog nws nyiam koj, koj nyiam nws, muaj kev sib ntseeg siab lawm, nws yeej yuav tsum tos kom tau yus xwb xwb li na. Nws yeej tsis lam yuav mus yuav lwm tus li os. Es yog yus tus lawm ces nws yeej yuav tsum tos yus xwb, es tsis txhob ua siab kub kub. Yuav poj yuav sev, luag hais tias noj nceb yuav tsum taug cav. Yuav poj yuav sev los yuav tau mus saib neej saib tsav thiab no hos. Es tsis yog hais tias tsuas yog pom hluas nkauj zoo nkauj lawm ces cia li lam yuav los mus ua yus tus me poj niam, ua lub neej, lub neej tiag tiag na me tub na. Niam thiab txiv nta cuab nta yim rau yus, lawv tsuas nta ib zaug xwb, lawv yuav tsis nta rau yus pawg tsawg zaum, mam xaiv mam yuav na me tub. Luag tej laus tsuas piv txoj lus hais tias poj tsis tau, poj yuav yuav nyab, yawm tsis tau, yawm yuav yuav nees. Hnub no wb yeej laus lawm, wb thiaj li tu tsiaj tu txhu li no coj los mus kom zoo ua tshoob ua kos ces yuav nyab rau koj xwb hos tub hos. Es rau rau siab mus hlais zaub nyuj txiav zaub twm coj los pub tej nyuj tej twm tej npua no kom loj hlob tuaj mus, yuav coj mus yuav nyab rau koj ntag lauj. Xyoo tshiab tom ntej xwb los mas, lub xyoo no tag lub tom ntej tuaj xwb ces mam npaj rau lwm xyoo ntawd, yeej yuav yuav kom tau rau koj xwb me tub, txhob txhawj. Looj Tab tu siab nrho hauv nws lub siab tias, tsis tos li lawm lauj, tseem yuav cia lwm xyoo thiab. Thaum no ces Looj Tab tsis hais lus tawm rau nraum zoov, xav xav, ab, ua li cas nyuaj ua luaj ne. Ua cas niam thiab txiv lawv los lawv tseem hais niag lus zoo li ntawd thiab, tseem yuav tos txog lwm xyoo thiab. Txawm ho hais tau ob peb lo lus txawv txawv, noj nceb kom taug cav, noj es yuav noj nceb mus taug cav li cas. Tej laus no mas tsis paub tab dab tsi li, hais lus mas hais ua lwj ua liam ua dog ua dig. Xyov nws puas yuav kam yuav kuv tus hluas nkauj ntawd rau kuv thiab lauj. Tej niag laus no hais lus tsis qab tsis tsuag li ntawd, tsis paub nws tej lus ntawd xyov nws tsis kam yus yuav yus tus hluas nkauj ntawd los. Thaum no Looj Tab kuj tsis qhaub cai txog lo lus ntawd. Looj Tab mus xav xav li cas los xav tsis thoob. Lub sij hawm no kuj ncig yees los txog rau lub sij hawm noj peb caug. Thaum lawv noj peb caug ces tej tsoom nkauj tsoom nraug coob coob, kev noj peb caug ntaus tub lub pov pob rau ub rau no lom zem xaus npo, tsis hais nruab hnub hmo ntuj, hnov suab qeej suab kwv txhiaj ntsa zaj, suab raj suab ncas nrov nrhoo nrooj, tsis hais lub sij hawm twg. Thaum no lauj, tseem muaj ib tug me hluas nraug tuaj kev deb tuaj na, nyob rau ntawm lawv qaum zos sab pem. Yog yuav muab hais los nws yeej zoo nraug thiab loj siab tshaj yus lawm hov ntau. Thaum no ces tus no los hais lus zoo kawg nkaus li. Tus me tub hluas nraug Hmoob Xyooj no los nws txawj txawj tshuab qeej, txawj hais kwv txhiaj lus taum kawg nkaus li, ib yam nkaus li Looj Tab thiab ntag no na. Ces muaj ib hnub ntawd lawv txawm sib lwm kwv txhiaj nyob rau nram tiaj. Nws tuaj mus hais kwv txhiaj ces nws lub suab kwv txhiaj mas nrov tau laus ntxhawv seev lub me suab kwv txhiaj Hmoob Lees, Hmoob Ntsuab, Hmoob Dub, Hmoob Dawb, Hmoob Txaij tej no, nws yeej txawj seev cov suab no tag nrho. Tej laus tej hluas, tsoom poj nrauj poj ntsuam, tsoom hluas nkauj nkauj laug nkauj mog sawv daws, qhov muag ces yeej yog laj lwb les rau tus hluas nraug Hmoob Xyooj no xwb ntag lauj. Thaum no ua mus ua tuaj ces kuv tus cia li tsis tshua ntsia kuv lawm thiab ntag lauj. Nws pheej hais tias, Looj Tab, wb mus saib soj lawv ua dab tsi tau, ua cas zoo li lawv niam mus ntsauv coob ua luaj li. Yus yeej paub hais tias lawv hais kwv txhiaj thiab nws yeej paub hais tias lawv hais kwv txhiaj no kawg, tiam sis mas nws xav mus saib kawg nkaus li ces nws pheej hais li ntawd. Ces yus hais tias, Ab, lawv hais kwv txhiaj xwb los mas kav liam, lawv mus ntsauv lawv, wb nyob wb no lauj. Ces thaum ntawd ces kuv niag hluas nkauj txawm cia li hais tias, Looj Tab, yog koj tsis mus no ces koj nyob no tos na, es kuv khiav khiav mus xauj tib pliag kuv mam los. Kuv tib xauj xwb kom pom seb zoo li cas no ces kuv mam li los. Tiag tiag kuv niag hluas nkauj ntawd nws yeej nyiam tus niag hluas nraug no kawg li lawm thiab. Vim rau qhov muaj tej thaum kuv tuaj ib nyuag lig zog ces nws twb los nrog kuv tus hluas nkauj no pov pob, nkawd twb tau hais kwv txhiaj ib ob zaj. Kuv tuaj txog lawm ces kuv tus hluas nkauj kuj haib kiag kuv thiab nws kuj cia li los pov pob rau kuv lawm. Nws cia li mus coj kiag nws ib tug phooj ywg los hais tias, Kuv tus viv ncaus no pov pob rau koj yom, es koj txhob xav li cas ne, koj pov rau nws, es tej thaum es wb mam pov yom. Hais li no rau tus hluas nraug Hmoob Xyooj no no na, ces nkawd pheej tau sib tham me ntsis me ntsis ua dog ua dig li ntawd thiab. Ces koj tseem yuav cheem pes tsawg los kuv tus hluas nkauj cia li yuav mus xauj tseem yuav mus xauj xwb. Kuv thiaj li cia nws mus xauj, vim rau qhov kuv yeej tsis xav mus xauj li thiab. Yus xauj mas lawv txawj hais kwv txhiaj thiab lawv zoo nraug tshaj yus lawm ces yus paub hais tias yus tus hluas nkauj mus saib ces nws tsis saib qhov twg kiag li na. Nws ntsia ntsoov lawv hais lus saib lawv lub qhov ncauj zoo li cas, lub ntsej muag yuav zoo li cas, tej thaum lawv luag saib pom ntxim hlub, pom ntxim nyiam xwb. Ces thaum no ua rau yus khib khib li ces yus kuj tsis mus. Ces thaum no ces kuv niag hluas nkauj thiaj mus xauj. Nws mus xauj ces nws tsis los li lawm lauj. Ces pheej mus sawv mus xauj tej kwb kis mus rau hauv, ncav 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 taws ua pob tw mas niam chom cees thiab. Thaum ntawd kuv mus txog rau ntawd kuv thiaj ntsia ntsia Paj Yam tag, kuv thiaj li hais rau Paj Yam hais tias, Paj Yam, ua li cas koj niam ntsia lawv tsis tseeb li na? Koj niam mloog lawv lub suab kwv txhiaj tsis txaus li los? Thaum kuv hais li no tag nrho rau Paj Yam ces Paj Yam thiaj tig loo los saib na. Paj Yam thiaj li hais rau kuv hais tias, Ub yuv, koj tsim nyog twj ywm nraim koj tseem sib tuaj txog ntawm ko lawm thiab. Kuv thiaj li teb rau Paj Yam hais tias, Es kuv nyob nrad es koj twb tsis los ne, kuv kuj lawv koj qab tuaj xwb. Paj Yam thiaj li tias, Ub yuv, tuaj txog los koj niam yuav hais dab tsi li ntawd rau kuv thiab? Koj puas paub tias tav no na, lawv nyuam qhuav tuaj txog ib zaug rau hauv peb zos xwb na, hais tsis saib ua kas nplas cais rau lawv thiab los mas, ua dej siab dej ntsws rau lawv thiab los mas, es mloog thiab saib niam ua cas thiab na, no na. Es kuv thiaj li teb rau Paj Yam hais tias, Yeej tsis ua li cas los mas Paj Yam, hais txog ntawm koj, koj nyiam mloog thiab koj nyiam saib lawm ces yeej tsis ua li cas rau koj. Tiam sis mas nws yeej ua li cas rau kuv ne, qhov kuv lawv koj qab tuaj na. Ces Paj Yam thiaj li hais rau kuv tias, Ub yuv, ces koj niam chim luaj na. Mus, kuv mam nrog koj mus mas, wb rov qab mus pov pob nrad Looj Tab. Thaum ntawd ces wb thiaj li rov qab los pov pob rau nram no na. Lub sij hawm ntawd wb los pov pob ces wb cia li pov pob npuj npawj npuj npawj xwb. Paj Yaj yeej tsis hais ib lo lus li lauj, tib tug chim chim, qhov ncauj mas cas dai vias thiab. Kuv thiaj li hais rau Paj Yaj tias, Paj Yaj, ua cas zoo li koj chim chim na? Kuv twb cia koj mus saib lawv pov pob thiab hais kwv Txhiaj lawm, ua cas koj tseem tsis zoo siab li? Cas koj tseem chim ua luaj li thiab? Yog tseem tshuav dab tsi ntxiv os Paj Yaj? Koj tseem xav saib ntxiv los? No rau Paj Yaj na. Paj Yaj thiaj li teb rau kuv tias, Ub yuj, cas koj niaj hais lus dab tsi li ko rau kuv? Koj mas thiaj hais lus tsis saib kuv tiag tiag lauj. Koj puas paub hais tias tav no lawv nyuam qhuav tuaj ib zaug xwb, es lam mus saib lawv thiab los mas, saib ua kam nplas cais rau lawv, saib ua dej siab dej ntsws rau lawv, kom lawv thiaj li muaj siab tuaj ntawm peb lub zos xwb. Zoo li koj chim chim rau kuv kawg nkaus li, Looj Tab. Kuv thiaj li teb rau Paj Yaj hais tias, Paj Yaj, tsis yog kuv chim rau koj na. Hauv kuv lub siab kuv twb cia koj mus saib lawv pov pob thiab hais kwv Txhiaj lawm. Kuv xav kom koj zoo zoo siab, tiam sis mas thaum koj rov qab los nrog kuv pov pob ua si ntawm no, koj chim chim, koj tsis hais lus, koj ntsej muag dub txig xwb. Pov pob los zoo li niam tsis lom zem rau koj li. Koj niam pov pob tib tug hiav ntis dub nciab. Ces kuv thiaj xav tau hais tias tsam ib pliag koj tseem xav saib lawv, kuv cia li tuaj muab koj coj kiag los lawm, ua rau koj chim chim rau kuv no xwb na. Es tsis yog kuv yuav xav phem li cas rau koj, kuv tsis xav li ntawd. Paj Yaj thiaj li tias, Ub yuj, yog tsis li ntawd koj niam hais li ntawd rau kuv. Koj twb hais koj cov lus li ntawd ces hais tsis yog koj chim chim rau kuv lawm xwb los mas. Kuv thiaj hais rau Paj Yaj tias, Hais tsis thiab los mas, kuv hais tsis chim tsawv thiab mas. Kuv cia koj mus ib pliag xwb koj mus ntev ua luaj ne. Kuv twb tos tos tsis taus li ne. Hauv kuv lub siab kuv twb tsis xav pub koj mus qhov twg li. Es koj hais tias koj yuav mus xwb kuv thiaj li cia koj mus. Paj Yaj thiaj li teb rau kuv hais tias, Ub yuj, mus ntsia lawv xwb ne ua cas rau koj thiab? Kuv thiaj tias, Nws ua hos Paj Yaj, ib pliag koj nyiam lawv lawm ne, thaum ntawd ces hais tsis ua cas rau kuv thiab los mas. Paj Yaj thiaj tias, Ub yuj, yog ntsia xwb ces twb nyiam lawm ces koj yuav tsis pub kuv ntsia qhov twg li los yog li, ntsia ntsoov koj xwb ntag. Kuv thiaj li teb rau Paj Yaj tias, Paj Yaj, Paj Yaj, ua cas zoo li kuv nrog koj sib cav tsis paub xaus li os? Thaum no Paj Yaj thiaj li teb rau kuv hais tias, Looj Tab, koj hais lus chim chim tuaj rau kuv lawm xwb. Yog li ntawd, kuv tsis pom qab nrog koj tham li lawm hnub no na. Es cia tag kis wb mam li pov pob dua na. Yog li no xwb ces xum mus tsev zoo dua. Yim pov los yim npau taws, yim pov yim chim xwb. Ces thaum no ces kuv thiaj li teb rau Paj Yaj hais tias, Ua li ntawd los tau los mas Paj Yaj, tsam ib pliag ces koj yam chim tshaj qhov qub no ntxiv thiab ces kuv yuav laj ceeb ntxias tau koj. Ntshe ib pliag ces ntshe koj cia li mus raws Hmoob lawm thiab yam nyuaj thiab yom Paj Yaj. Paj Yaj tias, Hais tsis mas, wb sib tham li no tag xwb ces wb cia li tsum na, tsis pov pob na. Kaj ntug rov tag kis kuv noj tshais tag, kuv thiaj li lawv qab tuaj txog rau nram tshav pob. Thaum no thiaj li pom Paj Yaj nrog tus Hmoob no pov pov pob na. Thaum no kuv ntsia kiag Paj Yaj lub ntsej muag nrog rau Paj Yaj ob lub qhov muag dub nciab tsaus txig. Nws muab kiag nws txoj phuam coj los mus kauv kiag ti ti rau hauv nws ob lub qhov muag no, vam kiag rau sab nraud. Kuv yeej ntsia tsis pom nws lub qhov muag tseeb li lawm ntag. Qhov pom ntau tshaj plaws ces yog nws lub qhov ncauj thiab nws lub qhov ntswg lawm xwb. Saum nws lub qhov muag nws yeej muab txoj phuam vam kiag ti nkaus rau, ces tsuas ntsia ntsoov tuaj rau nram tus Hmoob nram no. Ces thaum no nws tsuas ntsia kuv ib pliag, pov lub pob tuaj rau kuv hais tias, Koj tuaj lawm ces peb pov pob ua ke Looj Tab, no no xwb. Ces kuv mus sawv rau ntawm nkawd ib sab, nkawd pov pob ces yeej npij npawj npij npawj. Nkawd txais ob pob peb pob mas nkawd thiaj pov ib pob rau kuv. Nkawd sib pov rau nkawd ob pob peb pob mas nkawd thiaj rov qab pov ib pob rau kuv. Thaum no kuv ntsia kuv tus hluas nkauj, lub ntsej muag yeej tsis muaj ntsej muag luag ntxhi li txhua txhua hnub. Tej thaum nws ntsia nws tus hluas nraug ntawd ces nws kuj ntsia ib pliag lub ntsej muag qab zib liaj qab zib liaj rau lawm, Ho nws ntsia rau kuv ces nws yog dauv muag lawv txiav muag qawv xwb. Sim neej no thaum ntawd mas kuv thiaj yog txawj chim thiab txhawj npau taws tshaj plaws li. Koj mloog mloog mas tej thaum mob tej teb hauv yus tej nruab siab tuaj mas txias to tshwm plaws rau puag saum tej tiaj taub hau, ua rau kuv lub pob chim mas tshuav tawg tshuav tawg xwb. Thaum ntawd kuv lub qhov muag no yog lam hais tias txiav muag no es tib neeg tu tau mas kuv yeej txiav muag mas ntshe tib neeg mas ntshe yuav tu pawg lug rau ub rau no xwb ntag. Kuv chim kawg nkaus li, kuv niam tsheej zawm ncauj tsheej txiav muag los yeej tsis khib luag lwm leej lwm tus sab tod sab nraud li, ua rau luag tej tsis paub hais tias kuv chim, tiam sis kuv lub pob chim mas tshuav tawg lawm xwb. Yog yam hais tias tawg mas ntshe yuav nrov tshaj ib lub laj npawj nyob rau hauv lub ntiaj teb no uas Ukraine lawv tua Soviet ntag, tiam sis tawg tsis tau li ntawd xwb. Ua tsis tau zaj twg kuv niam laj laj nyob ib hnub tsaus ntuj. Thaum ntawd tsaus ntuj kuv thiaj li tau tuaj mus nrog kuv tus me hluas nkauj Paj Yaj tham. Wb tham ob peb los, cov lus chim kuv tseem qhia nws tsis tau tag. Nws hais lus tuaj rau kuv twb tsis tau zoo kuv lub siab ib qho li. Nws txawm sis hais rau kuv hais tias, Looj Tab, sab sab kuv li thiab zoo li hnub no wb niam pov pob ib hnub sab sab kawg nkaus li, es tej zaum kuv yuav tsaug zog, es koj txhob xav li cas, lwm hmo wb mam li sib tham. Kuv hais rau koj txhob chim na, hnub no peb txawm tau pov pob li ntawd lawm los tsuas yog pov pob xwb, kuv yeej tseem yog koj tus xwb. Koj txhob txhawj txhob poob siab, koj kav tsij mus pw, tag kis wb mam li mus ua si dua na. Yuav li kuv hais na, es koj kav tsij mus pw na. Nws niam hais lus zoo zoo rau kuv, ua rau kuv zoo zoo siab. Kuv thiaj xav hais tias tej zaum nws cov lus ntawd yeej yuav tsum yog hais tiag, yuav tsis dag kuv thiab no na. Kuv thiaj li rov qab los mus pw rau puag nram tsev nram no. Tag kis kaj ntug, kuv niam rau siab ntso mus kwv dej coj los mus pub qaib pub npua, ntxuav muag huv si, rov qab hnav kiag ib ce zam tuaj mus txog tim tshav pob, ua li cas ntsiag to tsis pom Paj Yaj nyob rau qhov twg. Kuv xam zoj zeeg pem tej rooj zaum qhov txhia qhov chaw yeej tsis pom Paj Yaj zaum rau qhov twg. Kuv thiaj li ncaj qha rov qab los rau puag pem Paj Yaj lawv tsev pem no, los txog rau ntawm ib tog kev yuav luag txog rau pem Paj Yaj lawv tsev, ntsib kiag Paj Yaj tus niam hluas tuaj mus nram tshav pob, ua tau ib ce zam tuaj mus rau nram tshav pob. Kuv thiaj li hais tias, Mas Yeeb, Paj Yaj ne? Mas Yeeb thiaj li teb rau kuv hais tias, Ua yog Paj Yaj twb mus yuav txiv lawm koj niag hluas nkauj na, es koj tsis paub ntag los? Kuv thiaj li teb rau Paj Yeeb tias, Paj Yeeb, Paj Yeeb, koj txhob dag kuv na. Kuv nug koj tiag tiag hos. Paj Yeeb thiaj li teb rau kuv hais tias, Hais tsis los mas, kuv hais tsis teb rau koj tiag tiag thiab los mas. Koj tsis ntseeg los koj mus pem tsev me, koj mus nug kuv niam nkawd no na. Thaum no ces ua rau kuv lub pob ntseg ces nrov vig voog npaum dab tsi xwb. Kuv thiaj li ncaj qha los txog ntua rau pem tsev pem no, nug kiag Paj Yeeb niam hais tias, Paj Yeeb niam, hais tias Paj Yaj mus yuav txiv lawm no es dag los tiag na? Paj Yeeb niam cia li teb rau kuv hais tias, Es koj niam tsis paub, nej twb niaj hnub ua ke ne, es koj tsis paub ntag es nws tsis qhia koj los? Thaum no ces ua rau kuv ces ntiv tes ntiv taw ces laim daws xwb na, chim siab tshaj plaws li. Xav zim hniav zaig ob peb nrig rau lawv tej ncej ntawm tej maum kaum ntawd los cas yuav zim hniav zaig rau tog tog xwb ua tsis tau zaj twg. Lub siab ces twb xav rho nrig rau lawv tej phab ntsa ntawd kom dhau tag yim cuaj lub qhov, rho ncaws taw lawv tej qhab tse ntawd kom poob ya npig npeeg rau ub rau no. Tiam sis mas niam tsis zoo li lub siab xav, ua rau kuv tsis paub ua zaj twg. Kuv lub qhov ncauj ces thaum ntawd ua mawv moov mawv moov xwb, hais tsis tau ib lo lus tawm li. Chim siab dhau lawm, tsis pom qab yuav nyob tau li cas lawm. Lub sij hawm kuv los txog ntua ntawm qab tsib taug ntsia kiag kuv lub tsev, npaum nkaus lub tsev no rov quav rov nris. Kuv nkag kiag txog ntua rau hauv tsev, lub tsev mas muab kuv rov mus rov los ntxeev tiaj khwj rwg. Thaum no ces kuv hnov kuv ob lub pob ntseg nrov voog nrov voog nrov voog, Ub, tsis tu chaw li lauj. Kuv thiaj li tawm plaws rau nraum zoov, ntsia kiag rau saum lub ntuj. Kuv thiaj hais rau lub ntuj tias, Ntuj ni ntuj, koj nyob qhov twg na ntuj? Hais lus npaum li no koj tseem tsis hnov li los? Kuv tau qw ob peb suab li ntawd rau saum lub ntuj, ua rau me nyuam yaus saib kuv zom zaws. Tej kwv tij tawm zom zaws nram tej tuaj thiaj li hais rau kuv hais tias, Ua cas hnub no koj yuav txawv luaj li? Koj lam qw dab tsi li ko? Kuv thiaj li teb rau kuv cov kwv tij tej niam tej txiv hais tias, Hnub no lawm tod tsis muaj kuv lawm. Nej txhob xav hais tias tseem tshuav kuv, kom nej xav hais tias tsis muaj kuv lawm no na. Thaum ntawd muaj ib tug txiv ntxawm thiaj li hais rau kuv tias, Looj Tab, yog ua li cas koj ho hais li ko? Yog ua li cas tiag? Kuv thiaj li tias, Tsis paub hais li lawm, tsis paub qhia nej. Nej pab tsis tau kuv lawm, kuv tsis qhia nej. Kuv yuav yuav kuv tus hluas nkauj nkawd tsis kam. Nkawd txawm hais rau kuv tias kom tos lwm xyoo thiab lwm xyoo, lwm xyoo thiab lwm xyoo. Tam sim no kuv tus hluas nkauj khiav mus yuav txiv lawm. Kuv qhia nej paub, es nej tsis txhob xav tias nej tseem tshuav ib tug tub hu ua Looj Tab no ntxiv lawm na. Kuv tuag lawm, tuag kiag hnub no xwb ntag. Thaum no lawv thiaj li hais rau kuv tias, Me tub, txhob xav li ko, ua siab loj, ua siab loj na. Lawv txawm tsis tos yus lawm los hluas nkauj tsis yog tag rau tus ntawd. Tshuav coob as me tub, mas coj koj mus nrhiav. Lub sij hawm no kuv teb tsis tau lus zoo, kuv tsuas hais rau lawv hais tias, Txhob dag dag, nej cov niam cov txiv ces hais ib yam nkaus xwb, kuv tsis ntseeg nej ib tug li. Ces kuv ncaj qha khiav na. Ces thaum ntawd lawv thiaj muab kuv ntes kiag tuav ruaj ruaj cab los rau hauv tsev. Lawv thiaj hais rau kuv hais tias, Me tub, ua siab loj mas, tus ntawd lawv khiav mus yuav txiv lawm los tej zaum yeej yog lawv nyiam yus tsis tag es lawv thiaj li khiav mus yuav lwm tus sab nraud. Txhob tu siab, peb mam li coj koj mus nrhiav lwm tus. Cov hauv lub zej zog no koj txawm tsis nyiam los tshuav tom tej zej zog nyob ib cag ob ncig tom tej ne, kuj mam li ho mus nrhiav ntxiv. Koj niam thiab koj txiv nkawd txawm hais li ntawd rau koj lawm los tej zaum yog nkawd npaj tsis tau laib rau koj xwb, es tsis yog nkawd tsis pom zoo koj yuav koj tus hluas nkauj. Qhov no tej zaum yog tej laus txom txom nyem, lawv tseem npaj tsis tau tau, lawv thiaj kom koj tos lwm xyoo. Es koj tus hluas nkauj txawm tsis tos lawm los koj tsis txhob chim tag npaum li ko na. Peb cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij peb tsis pub koj khiav mus tuag, peb tsis pub li ntawd na. Thaum ntawd tus txiv ntxawm thiaj hais rau kuv tias, Me tub, tej zaum nws tsis yog koj niam koj txiv nkawd tsis pom zoo koj yuav koj tus hluas nkauj, tsis yog li ntawd na. Tej zaum yog koj niam thiab koj txiv lawv tseem npaj tsis tau laib, txom txom nyem, npaj tsis tau nyiaj rau koj, es lawv thiaj kom koj tos lwm xyoo xwb. Qhov no tsis txhais tau hais tias yog lawv tsis nyiam koj tus hluas nkauj na, tsis yog li ntawd. Es koj tus hluas nkauj ntawd nws ho tsis tos koj los tej zaum yog txoj hmoov yeej tsis raug los ua txij ua nkawm es thiaj li tsis tau. Es txhob tu siab na, peb mam li mus nrhiav dua lwm tus rau koj, es tsis pub koj tuag me tub. Thaum ntawd Looj Tab thiaj li teb rau lawv hais tias, Nej hais li nej hais los yeej yog, tiam sis kuv hais rau nej hais tias kuv tsis tau kuv tus hluas nkauj lawm ces tiam neej no kuv tsis yuav poj niam li. Kuv yuav nyob li no mus kom txog hnub kuv tuag xwb. Nws thiaj li los mus teb li ntawd rau nws cov kwv tij na. Ces lawv thiaj li hais rau nws hais tias, Me tub, koj txhob chim na. Tej zaum yeej yog yus txoj hmoo tsis qhaj los ua niam txiv thiab thiaj li tsis sib tau los ua lub siab loj. Peb mam li coj koj mus nrhiav dua lwm lub zej zog. Hluas nkauj muaj coob, tsuas yog hais tias koj tsis tawm rooj koj tsis pom xwb. Koj txiv ntxawm lawv niaj hnub mus ua luam rau ub rau no, lub zos puag nram tus Naj Yees thiab es lub zos nram tseem muaj ob peb tug hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus li, loj loj siab. Yog yuav muab hais qhov loj thiab siab, nws tseem loj siab tshaj koj tus hluas nkauj Paj Yaj ntawd. Tiam sis mas hais txog kev hais lus, nyias yeej zoo lawm nyias na me tub na. Kuv mam li coj koj mus saib seb koj puas nyiam. Looj Tab thiaj li teb rau tus txiv ntxawm hais tias, Txhob hais kuv ntxiv lawm, kuv yuav tsis mus nrhiav poj niam lawm. Kuv thiaj qw hais tias, Paj Yaj, Paj Yaj, kuv yuav tsis yuav poj niam nyob rau lub ntiaj teb no. Kuv yuav tos txog hnub koj nrauj koj tus txiv los kuv mam yuav koj. Koj puas paub, kuv nco koj thiab hlub koj tshaj plaws li. hlub koj tshaj plaws Paj Yam. Thaum no ces kuv khiav tus ntwb dua ntais puag pem roob qhov chaw hnub i Paj Yam thiab wb tuaj mus zom ua si ntsia toj roob hauv pes ntawd. Thaum ntawd kuv thiaj li ntsia kiag mus rau tim cov toj roob hauv pes, pom cov roob zeb roob tsuas dawb vog dua ntais puag tim npoo ntuj. Ntsia tej me tsab ntoo qhuav, tsob puas ntoo loj, tsob puas ntoo siab zog siab zog, niam nyob sib txheem pes daws dua ntais puag tim tej npoo ntuj. Niam ntsia zog rau sab laug sab xis cov pob zeb pob tsuas nws tseem txawb tus yees li qhov qub. Tiam sis hnub no tsis muaj Paj Yam nrog kuv nyob, tsis muaj Paj Yam nrog kuv zaum rau ntawm no, ua rau kuv nco nco Paj Yam kawg nkaus li, nco tiag tiag li, tsis pom qab rau txoj sia rau qhov twg. Kuv quaj los quaj, tshuab ntswg los tshuab ntswg rau wb tej chaw ntawd. Thaum no Looj Tab thiaj li seev seev hais tias, Paj Yam nis Paj Yam, cas koj lub siab thiaj li txawj phem, thiaj li yog txawj ua rau kuv nco thiab mob siab tshaj plaws li sim neej no. Hais lus zoo, koj nim yog ib tug txawj hais tshaj plaws li. Lub siab zoo, thaum zoo mas koj thiaj yog tus txawj zoo. Cas thaum phem, lub siab phem, lub siab lim hiam, cas koj yog ib tug uas txawj phem txawj lim hiam tshaj plaws li. Koj yuav ua rau kuv mob txog thaum twg Paj Yam? Sim neej no yuav nco koj txog hnub twg? Thiaj tias, Ntuj ntuj, me kab me noog, cas nej niam quaj nroo nrooj, niam quaj zom zaws, nej twb tsis paub kuv lub siab lub ntsws lwj tag lawm me kab me noog. Wb tej me chaw ncig, tej me kev mus teb, cas niam nyob zoo li qhov qub. Tej me qub riam qub txuas, wb niam taug kev, koj niam khawb teg ub, kuv niam ncaws teg no, koj txiav pem kuv txiav nrad, cas niam zoo li qhov qub. Ua cas wb nkawm me tib neeg qub ntawd ua cas tsis zoo li qhov qub lawm, tsis pom ib tug lawm na. Me kab me noog, nej puas nrog kuv paub kuv tus me Paj Yam mus nyob zoo li cas lawm xwb? Thaum no ces Looj Tab nco nco, lub siab lub ntsws vwm tag rau Paj Yam na. Ntuj niam yuav tshav los Looj Tab niam nco Paj Yam ib zaug, ntuj ho yuav los nag los Looj Tab niam nco nco Paj Yam tag npaum li ntawd thiab. Niam txog ib cim ntuj tshiab ntuj tsaug los Looj Tab niam nco nco Paj Yam tsis paub rau sia rau qhov twg. Ib phaum me kab me noog niam quaj los niam nco Paj Yam. Ib phaum me paj xyoob paj ntoo tawg los niam xav txog Paj Yam. Niam ua rau Looj Tab niam nyob ib xyoos dhau ib xyoos, ib hnub dhau ib hnub, los txog rau puag tom qab no, txawm yuav tos npaum li cas los Paj Yam niam mus ua Paj Yam lub me neej lawm ntsiag to. Ib xyoos luag niam muaj ib tug tub, ib xyoos luag niam muaj ib tug ntxhais. Tsis ntev lawv lub neej cia li yuav ntseg zuj zus. Ho yus ces tseem yog ib tug niag neeg vwm ntsuav nyob nrog txoj kev lwj siab los txog rau niaj hnub niam no. Vim yog hlub thiab nco koj xwb os, Nkauj Hmoob no na. Thaum no ces Looj Tab tos npaum li cas los ntshe Paj Yam yuav tsis rov qab los lawm tiag tiag. Looj Tab thiaj li tu tu siab, tsis tos koj lawm mog me Nkauj Hmoob. Hnub no ces kuv txiav txim siab mus yuav poj niam nawb, tsis tos koj lawm mog. Yuav tuag los tuag tsis tau, yuav ciaj los tsis pom qab ua neeg nyob lawm. Tej niam tej txiv los lawv niaj hnub cem kuv hais tias kom kuv cia li yuav poj niam xwb, yog tsis yuav poj niam ces kuv yuav cia li dhau mus ua ib tug niag neeg laus tsis muaj qab hau dab tsi li. Kuv tseem yuav vwm li no mus txog thaum twg thiab? Koj tej hluas nkauj ces lawv mus lawm ces lawv mus lawm ces lawv yeej tsis los li lawm los mas. Yog lawv tseem yuav los ces lawv yeej tsis mus li, tsis tham tos tos lawm. Yog yuav yuav poj niam ces cia li mus yuav xwb, poj niam ces ntog tsuab tau. Kuv tu tu siab kawg na, tsis pom qab yuav ua tau zaj twg. Hnub no kuv thiaj li txiav txim siab mus yuav lawv ib tug nyuag qub hluas nkauj uas lawv muab tham tham, lawv tso tseg lawv tsis yuav. Kuv lam mus yuav lawv tus nyuag qub hluas nkauj ntawd coj los ua kuv tus me poj niam. coj los hlub twm koj xwb os Paj Yaj. Sim neej no lam los nrog lawv tus me qub hluas nkauj no ua neej los tau ob peb lub xyoo los kuv lub siab niam tsis qhuav rog, plaws yeej tsis qhuav ntshaw. Kuv yeej tseem xav ntsoov txog koj xwb os Paj Yaj. Kuv nrog kuv tus me poj niam wb mus ua teb rau pem peb daim nyuag qub teb. Kuv niam mus nce puag saum tej nyuag yas cas siab siab, puag saum tej lub pob ntoo nuam yaj dua ntais puag tim nej daim teb, pom nej ib nyuag ceg kaum teb puag sab tim ub. Kuv niam nco nco koj ntsia puag tid, cua tuaj ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag. Tej me kab me noog niam quaj ua tsoj ua tsaug, kuv niam nco nco koj kawg nkaus li. Sim neej no lub niag toj roob hauv pes niam yees yis twb tsis paub yus txoj kev hlub txoj kev nco yus tej me qub nkauj qub nraug puag thaum ub thaum i li. Kuv niag pog laus ces nthuav nthuav nroj hauv qab cas, ho kuv nyob saum qaum cav saum no ces kuv xav ntsoov txog koj puag thaum ub thaum i, wb niam taug kev puag tid tuaj rau puag nram kwj ha. Koj niam tuav kuv tw tsho, kuv niam tuav koj tes, wb niam tuaj lawm luag ntxhwb ntxhi mas ua rau kuv niam zoo zoo siab. Nkauj Hmoob, Paj Yaj nim Paj Yaj, koj puas paub kuv ua lub neej los txog tav ntuj li no? Chim no kuv twb muaj me tub me nyuam txog ob peb leeg ob peb tug, me tub twb yuav tiav nraug, me ntxhais twb yuav tiav nkauj los kuv niam nco nco koj ua luaj. Yuav nco koj mus txog thaum twg kuv mam li tsis nyob rau lub ntiaj teb no, es kuv mam li mus nyob rau ib lub ntuj tshiab, es kom tsis txhob muaj kuv nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm es seb txoj kev nco no puas yuav nploj mus xwb me nkauj xwb. Looj Tab tus poj niam thiaj hais tias, Looj Tab, ua li cas kuv ntsia koj zoo li koj pheej ntsaum ntsaum, koj pheej ntsoos ntsoos, es yog ua li cas rau koj lawm na? Cas tsis rau rau siab ua teb? Looj Tab thiaj li teb rau Looj Tab poj niam hais tias, Koj niam, tej niag teb no xwb ces ua yeej muaj chaw tag xwb los mas. Ces thaum no ces Looj Tab thiaj li mam nqes saum pob zeb pob ntoos los nrog Looj Tab poj niam nthua nroj teb. Ces lam sib yoog nyob lam ua niam txiv, lam nyob lam nyob, pheej nyob pheej nyob ces nyob nyob los laus li no. Tus tu siab thiab nco nco txog tus me qub hluas nkauj Paj Yaj kawg nkaus li, es thiaj li lam muab coj los seev ua ib zaj dab neeg tham qhia rau ntiaj teb paub hais tias tib neeg txoj kev hlub kev nco loj hlob npaum li cas no na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Yog li no, Looj Tab thiab Paj Yaj nkawd zaj dab neeg tsuas los xaus txij li no xwb. Lam muab tham coj los mus rau peb tau mloog laug caij laug nyoog rau saum huab saum cua no xwb los vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas thiab.